Ow'obusobozi Bisaka naagira ngu kuruga enyikiriza y'obumwe ehika omuri Kyarushozi, habaire okweyongyera kw'emyanya y'okuramizamu amatambiro kandi n'abaikiriza beeyongyeire omu kicweka ekyo. Okuhuliriza amagezi Ruhanga agarikuba nikyo mukora muri kurungi omu maka ganyu, emirimo yoona neekwata kurungi kwihaho hati tweyongere omu maiso n'ekigambo kya kalenda enu twongera kukurakuranira kusingaho habwokuba emigisa mugitungire emirundi n'emirundi. Naayongyera agira ngu abantu baingi nibaija ahabw'okusherura Ruhanga ow'amazima kandi baine obujurizi ngu ebizibu n'endwara zaabo bikakira. Naagira ngu aba batakagiire omu nyikiriza egi bakaba nibanyangarira munonga n'ebizibu ebirimu nk'oburogi, endwara ezitakukira, hati nibahimbisa ow'obushobozi Bishaka ahabw'okuhindura aha magara gaabo. Hati abantu obu baayegera ekigambo ekyo, nikyo okuhurira abantu nibahaisaniza, nibaha ebisembo by'amaani ahabw'okuba bakakira endwara zaabo, baahangwa obuhyaka, bagamba baraasiimaga obwire bwabo bwona ahabw'okutunga omugisa gw'okukizibwa Ruhanga wenyini. Omu rutaayaayo nirwo rumwe Ow'obushobozi ashabire abaikiriza okuhagira Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni omu karuuru ka boona akarikwija ak'ebiro 15 by'Okw'okubanza omwaka ogurikwija kandi yaasiima Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'omurimo muhango ogu akozire omu nyikiriza egi omu kureetaho obusingye n'obuteeka omu ihanga. Twine ekigambo ekindi eky'okwongera kuseera akaruuru ka Purezidenti ahabw'okuba Purezidenti abanywani baitu bari bakatamu amaani g'okumurwanisa ahabw'okuba ngu agonza bo bahurire ngu ogu munywani ow'obusobozi. Abeebembezi omuri Kyarushozi basiimire okushaba kw'ow'obushobozi kandi ngu nibaija kuhagira Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ou barikugira ngu n'omwebembezi arikureebera hare. Ninkozesa omugisa gunu okusaba akaruru ka Purezidenti Museveni kandi okwo tinkasaba ba Kabende bonka, ninkasaba abantu boona abari hanu. Akaruru ako nitwija kukateera ebiro 15 okwezi kw'okubanza. Taata Omukama Ruhanga Obusobozi, niinyenda kukora omugisa okugambira abaheereza baitu n'abantu nywena abaizire ngu ekitiinisa Purezidenti namba y'okubanza akareeta obusinge omu nsi yaitu. Arikwebembera obukwenda bwa Kyarushozi Omukwenda Ruhweza atangiriire Ow'obushobozi kandi yaamworeka abantu 193 ab'okuhamya nk'abaheereza yaabashaba okujanjaaza engiri ey'obumwe omu nsi yoona. 93. Twongera kukusima Mukama Ruhanga Obusobozi Bisaka habw'obuhabuzi obu watuhaire abantu ba Kabende. Hati busaho alisigara atagiire mwa Ruhanga kandi hati olisigara guliba gukusingire. Aha mukoro habaireho n'abandi bantu 69 abasya abeegaitsire aha nyikiriza egi kandi abaikiriza boorekire okushemererwa n'okusiima Ow'obushobozi barikumuha ebirabo bingi n'okumwebaza ahabw'okugumyaho enyikiriza egi omu kicweka. Gashakwa Onesmus Turyahabwe ahabwa Tayari West.